Авӑн уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗ вара чӑваш халӑхӗшӗн тепӗр паллӑ кун. Чӑваш паттӑрӗ Андриян Николаев космонавт ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитет. Ҫак ятпа республикӑра сахал мар мероприяти иртӗ-ха. Космонавтӑн юлташӗсем акӑ Шуршӑла килме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Норберт Рихтер Германире ҫуралса ӳснӗ. Иван Николаев вара Ҫӗрпӳ районӗнче. Вӗсем иккӗшӗ те Мускаври ҫар академийӗнче вӗреннӗ. Манӑн руководитель пулнӑ Шевченко Георгий Владимирович профессор, пирӗн генерал-майор, и унӑн арӑмӗ пулнӑ Сергей Павловичӑн Королевӑн хӗрӗ, Наталья Сергеевна Королева. Вот пӗринче ҫав мӗн профессор калать, Иван Николаевич, эсир ӑҫтан родом тет. Эп калап, чӑваш енчен теп. Вӑл калать, хурӑн земле каплетри тет Николаева. Эп калап, аякран курнӑ теп, но ҫукра эп пӗлмест, конечно. Эп сана паллаштарап терӗ. Вӑл мана ҫемек паллаштарчӗ. И ҫавӑн хыҫҫӑн эпир Николаевпа тӗл пулма пуҫларӑмӑр. Пӗррехинче вара Иван Николаев Норберт Рихтера та хӑйӗн паллӑ ентешӗпе паллаштарнӑ. Ҫакӑнтанпа вӗсем виҫҫӗшӗ май пур чухне тӗл пулнӑ. Норберт Рихтер Чӑваш Енре халиччен те пулнӑ. Анчах юлташӗ ячӗпе ҫӗкленӗ музея пӗрремӗш хут килнӗ. Кунти илемпе киленнӗ май вӑл чунне яр уҫать те хӑйӗн шухӑшӗсене тӳрех виҫӗ чӗлхепе пӗлтерет. Чуваши для меня, это, конечно, мне второй, ну, как минимум, третий вот. Земля, где я знаю, что я могу туда прилетать, приехать для того, чтобы встречать здесь очень много хороших друзей. И, ну, естественно, я буду здесь еще часто. Ich wünsche allen viel Erfolg, ich wünsche allen viel Glück und vor allen Dingen sehr viel Gesundheit. Recht schönen Dank. Лай! Музейӗн хаклӑ хӑни пулнӑ май Норберт аллейӑри кӑвак чӑрӑш лартрӗ. Иван Николаев йывӑҫӗ кунта темиҫе ҫул ӳсет. Николаев вилтӑпри ҫине чечек хунӑ хыҫҫӑн хӑнасем музейпа паллашаҫҫӗ. Эпӗ питӗ кӑмӑллӑ паян Шуршӑла тепӗр хут хамӑн туссемпе, юлташсемпе килсе курнипе. Кунта урӑхла сывлатӑн, кунта чӗре урӑхла тапать, кунта хӑв чӑваш пулнипе тата ытларах мухтанатӑн, кунта тӑван халӑха, тӑван чӗлхене тата ытларах юрататӑн, мӗншӗн тесессӗн пире Андриян пӑрахмасть, вӑл кунтан ҫӗр ҫинчен ҫӳле кайнӑ пулсассӑн та вӑл яланах пирӗнпе пӗрле. Норберт Рихтер та тинех Андриян Николаев музейне килсе курнӑшӑн хӗпӗртет. Кунта юлташӑн кӑмӑлӗ хуҫаланнине палӑртать вӑл. Ӑшӑ, лӑпкӑ тата ҫутӑ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Евгений Анисимов.